Баймакта мөмкинлектәре сикләнгән кешеләр өчен Өҫтәл спорт уйындары буенча төбәк-ара фестиваль үтте. Был ярыштарда Әбйәлил, Бөрьән, Хайбулла, Елайыр райондары һәм Баймак, Сибай, Белорет һәм Учалы калалары вәкилләре катнашты. Тулырак безнең киләһе язмала. Икенче ел рәттән Баймак калаһында Өҫтәл спорт уйындары буенча фестиваль үткәрелә. Уның катнашучылары иһә физик мөмкинлектәре сикләнгән кешеләр булһа ла, улар һау сәламәттәрдән бер дә калышмаган, спортка битараф булмаган, барыһы ла әүдем тормыш позицияһы менән яшәгән төркем. Спортта исемдәре безнең мөхиткә ят булһа ла, Новус, Джаколлы, Керлинг уйындары шуныһы менән үзенчәлекле. Унда һәр кем уйнай ала, хатта ул коляскала ултырган кеше өчен дә кулайлы. Өҫтәл уйындарында төрле инвалидтар уйнай ала. Ул бала булһынмы, ул колясочник булһынмы, я булмаһа таяҡта йөрүсе булһынмы, аяҡ-ҡулы икән һау булһа ла барыбер. Бөтәһе лә уйнай ала. Бөтәһе лә транспорт тапҡан, әлбиттә, менә Белорет, Учалы райондары, алыҫ райондар. Аллаға шөкөр, транспорт табып килгәндәр өсөн уларға ҙур рәхмәт. Инвалидтар ойошмаһында торгандарҙың әүҙемлеге һәр сарала һоҡландыра. Шулай булмаһа, улар үткәргән һәр концерт, спорт байрамы тиҫтәләгән кешеләр ҡатнашлығында үтмәҫ ине. Мәҫәлән, төбәк-ара фестивалдә 600 кеше ҡатнашты. Ҡайһы бер райондар 2-шәр команда алып килгәйне. Һәр ваҡыт бер актив йәмәғәт ойошмаһында ҡатышабыҙ. Аллаға шөкөр, гел призовой месталар алабыз. Әле күптән түгел мәле үзгәлә бардылар. Республика кимәлендә лә без алдынғылыҡты бирмәйбез. Ярыштар булып торһын, үҙҙәре кешеләр акциясы әйтә бер-береһе менән. Шуның өсөн имән общество диәбез. Шуның өсөн бында печеньелар бар, бер-бер танышам. Спорт байрамы һәр команда өсөн уңышлы үтте. Был фестиваль спорт сараһы гына түгел, ә күптәнге таныштарҙың осрашыуы, инвалидтар йәмғиәттәренең үҙара татыу йәшәүен, был ойошманың әүҙем эшен күрһәтеүсе бер байрам ул. Гөлнур Ишбулатова, Әлиә Әминева, Хайдар Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймак районы.